mwakora iga mambiende nabo naboyo bono morocha mang'ana ongeri agurense otana ara yagwerete arati agacha korine probox agatama mwarori iga basaba gakabare bakore ng'aki basikwe bono nkumitinga nere mbire cha kivya chete bigaso asimonda nkagirete nga penye wase abafanyi nini ababirikibiki neno nkagirete nga monda nero kana iri kwa advice omugabana nande konye nero imukirie nungu ige county yetu ngayegoji roje county yetu yachire roje county yetu yachire roje mwalimu ng'emere mo bakora mbabu ati gose kwa kazi nya kware ko rusiki gose kwa kajiri kyare ngororo nkirende mo kunya gutamira ng'amere moto yokorika abana kware koreta mabagale nge gose kwa korika abantu kyenwe tigakoreta ntoche torosie gitabu kia wono boronge toge kuname hata wesirenda nyo utaite 2027 nyirenda ng'aso kunyaga cha bono iga buna egari yabogorie mete koru ya Kisii Teaching and Referral Hospital igo egari egotiga kubogoria abarwaire chia ambulance chiaji korwania abantu na kitokwe bori osoro aje no mugambie chief whip no ramukira aje tiga bono toiraneri simba buna abantu bao bokoboko igo monto goito osoro nsimba arati lakini ande atakukura siji media nga osoro ngokorareki ngomuitari tiga toteya abantu baita kene simba arati egwachoreti muno mugabana okisi kaunti paka njo monyene na akirite kura lakini ebintu ogendete gokora ogendete kurwa na chisegi chao chabere chinyinge abantu baita bararia mugasorero turi no mogoko nantu atenira ase hoteli ya Mashback nabagambi bagambire Kisii County ese yachagete 2013 mpaka 2022 nande ntora expire nande tugambe guchia mutwe turi break ya keiga tuchake emirimo nande guchakira 2027 injengo kwana engoro Samuel Yapoko nakabero mo MCA we ward ya Kiogoro chitamu ibere echiera 2022 naba bonse bari maiga yane nechinsema bonse nabarayi bakabere kuri 2013 to 2022 gotwatenenera lero no abarayi bagusi Kisii County tutaite kwana amang'ana affectiri county yaitu ya Kisii for the last one decade of time ona kigoro twatena na ini twabogere kamena abantu baito be media motegerera mang'ana aya nande munyabeke koreng'ana tukunya kwana ing'ana ritang'ani yagere twatenera na mang'ana ari gatigati ya barayi baito ande mwaso egabana yaitu ya Kisii no mochumbe South Mukirango mwaro chikuru moisonde aba MCA bari sitting bakuru statement yari Nairobi bagoteba bagokasigeti omochumbe South Mukirango ng'anero gwata magoso ase chifuraka asigendete kuru iga county yetu ya Kisii mukarora aba youth bande bagoishwe statement the same igoro na nturero na barayi twagambire etwatenera tutagete kubeka mang'ana iboronge ng'aki abagusie bagoteba iga utaraita egesimba kwara manyana engoko nere siakorete siaringi bono omo gabana oito Simba Arati nero monyene county ye nande nero monene lakini nabarayi bande mbaro kigwachire ande nonye rutekera gocha igagusi ose goikate biarati ng'ango korareki ngochari nonye ne constituency yagocha atebe omochumba oyi ng'ango korareki ngochari ng'ende bwango ne incident yabete South Mukirango eyama asa matangaringi Arati no mugabana utegete kugabania county for the remaining 4 years will come on isia barayi bwaye bonse abachumbe kianda aba MCA bare elected 45 na bari nominated to dio sembare ngabaro 24 gabarayi bonse gukaba bekamo no ini tuarengo wikana itu atubekamo egera togendere pamoja tusikie county yetu to the next level bono engineer ntegera gateba ngoyo ringo machairman ya saba abachumba aba incident area twanyegi keiri asinguru chinene nande togosaba ng'a nande teroroka nande ase county yetu ya Kisii lakini omonto omotang'ani okoba blamed ne speaker ye county assembly injo no mosomia mariko nande no morai bwe kanisa egetabu giose anye bungo bitana kemengata ng'abantu bane bagosira ase ng'echo gotamanya ekororokana ng'omo speaker obegetu tanya gosoma no standing orders tamaete order of presidency bono yarangereterio okang'ese ng'enche amanyete ng'aki ere ne speaker omonto akorangere next no omogabana akeba ng'omochumbe atakoreti ki taiyo igo twara gotebinya numba ng'aki Nyasaye agokonye orore ebinto bionsi buya ogende orasoma amachiko omagocha namba ibere no omogabana chikwairwa ribaga
mugabana uyo tari ngatari mwana siasa ukabeire obeire umukansora obeire umuchumbe bono obeire umugabana riri ariko guri kondo na bare kumanya umuchumbe nakorete naro arangeri umuchumbe ngaki umuchumbe naye nchukwane maguko gukura egera matanga akore ngaki ahererani ndete kubanyuria abantu baitu be media egera twarenga matanga yangina umuchumbe ukabero South Mugirango kurugumingo magara protocol yagendete buya abantu be media no mwarenge osora akaegwa akaleta abachumbe bamwabo agakura akaleta mo deputy governor kamara gataki umugabana elyo musibiko okwanire mapema naba MCA baye ono tware goteba nga county ete kogenda nginchiyi tware gotebia oyo mindu simbarati amarika goteba se getabu gyo kumanuka ibere ibungo bitano inyora se kwagwerete okore ngaki ochakero mwari gwanjaga nyora sa gwerete achakero ne kiomo elio ndarareta abantu ba mintu na ino abantu be media kimogo ikerarati mosomi ngaki nero monene county ye igo naira go ikaoroke obonene bwaye we county tari ese gichoka yaya county ye te gosuka onye ese gikorete kiro aba bande ntu agamba no mugako ngwaye nande tiga gochaya bagaka aba bagotu na mariga goteba se getabu kemerenganyunga tosika barine chimbuche nimendenga no mwarenge ekero mugako ngeria gokwana mangana manene agateba na mwakora iga mambiende naboyo bono morocha mangana ongeria agurense otana ara yagwerete arati agachakorine probox agatam mwarori iga basa bagaka bare bakore ngaki basikwe aina artwaro gotebio mugabana Abera omo MCA omo Ticho Ward ase ebipindi bibere byaerire. At the same time I served na a deputy speaker ya Kisii County Assembly from the year 2013 mpaka 2017. Ntu akorobora yega se county ya Kisii bwarengo bwo botoereru segichita hiyo until recently chinistent kyabeira chinyinge abantu kurwana ne chinungu abantu kuminyokania monemeyo abantu paka abandi baitanire bono paka abana baitu ba boda barengamo government eri entangani yarenge kura uno mweshimiwa ongwa ababegitamo ekero innocent ende onsi ari koba ikobagana abantu baita ari koba bekamo bono yaikeiro borai bwachire paka abantu ba boda babaganiro intoli gochigwanja ntuna barai intoli gochigoikaranza toligerie bintu bigosaleka igonta gete gukwanera chini stand yange ibere isatu chiabeire nande tutaite kugikeri ebikoro birie bibe byakira sabarayi baito bagatagite goitekia manyinga sabantu baito intu ase intu muno mogusi egesakukio mogusi intu agaite kaniri manyinga lakini yaikeire boni gabarayi bakoriyo borayi bagotumeka chinguru chio borayi gokora yatali amaya bona se instant yabagari South Mugirango asense moyane nche nindoje nche no Mugirango nindoje gari ya KTRA chiegoje ebogoreti chinungu imeye gari eyo ebyoge birobyo korwana egari yente tekobori ya KTRA no soro nyebwate gosino no mugabana Simba Arati onyebwate tali Simba Arati obwate egari ya KTRA abantu aba baigete mate baredi go chakesege nabaheshimiwa abande korubogirango mboro batumege tugoferia abantu chiguni rinda abantu baitanali asa matanga totagete gotebyo mugambi Simba Arati nga a protocol asa matanga is very important egintu kiamana mono kubwatie protocol igo mo MCA ari gochaka kurwo mo MCA gocha paka ikero mujumbe oyo ganiri koreta Arati no mweshimiwa Silvano Osiosoro ekero mugabana ari ngokwana gosiga matanga akorireki aherire bono which means yo mundu tari gosalia matanga ningo na Arati tia tomotebie kene mugara muwe na kyake ufanya nini umpe atige gosalia matanga yabanyene obeire muno mokungu oriyo gokura ogoito musaja nyomba diria gokura ngo musaja musaja ngongitare kumba jinse jo monto goito ningo no musaja boni go monto goito soro Simba Arati lakini ande atakukura siji media nga osoro ngokorareki ngo muitare tiga toteya abantu baita kene Simba Arati egwachorete muno mugabana Kisii County paka njomo nyene na akirite kura lakini ebintu ogendete gokorogende kurwana chisegi jao jabere chinyinge okorwania body kwari anu abafanyikazi kwarangiria ba MCA kwa baire stadium kwa ba line up ororo bali batali go subscribe amo naye bataka koebwe biboko borai mburi go korugo bali batali ngasoro ko bareta amo erinde mokore gase njijase egentu kyomo erio ntagete gokwana
ase omo deputy governor ori omorisia omweshimiwa Monda na moroche gukwana moisonda ase media ogoteba ng'ere buye tayarishire gocha kese agotebi osoro ng'a ninchuo eria kabere bono tomanya kororana mundu ku mundu ere muno omorisi obekire getabu araria inse bono nkumeti ng'a nere mbire chakebia chete bigaso ase Monda nkagirete ng'a penye wase abafanyi nini ababiriki neno nkagirete ng'a Monda nero ganeri kwa advice omugabana nande konye nero imukirie nungu ige county yaito gayegoji roje county yaito yachire roje county yaito yachire roje chisegie chimoroje tiato batebi nando buna bwa boene omonto jiretire ningo simba arati na kore abunga tabanga amatanga asikwe nkino mwesimiwa erikana makori Nyandoro naende rietari emirimo nasoete maiga 2013 machage nabakeretu machago yura ri bonero yotigaire igonkorwe woti ncho mwansirisi obwe woti yabo ikang'abu se ya instant ya bete kona akumie woti na ansete buya ya ikire koleta mang'ana esauri ebintu ebisinini etege nkira abakegeni twaretire boikang'a nche buno oyo mona ansete nirete chigaba ne chiorora abachumbororo bonsi bagakora matango babuya bagukura bagenda igera rekane bo besana abachumba bamware wansa gokikeri mogoteba ng'osoro soro nere nabwata abantu kurwariso obo nabwaba soro nyono mwe musiena nkeno yoyende gonda ko batebi ng'a mutige gosori yokoreta ng'a tukikeria abantu apa na pale ankira ng'osoro momosike gonda ko batebi ke burai amachiko yeko burai omonto na akori ebirogo byonse bikorwari nyono bosigari na akoni matenga kuno gosika korunse paka igoro no gende kenyoro kora nyororo tiga kwanza gutara uno mutureti obekiro mutureti omonto maana ata gwesina gwete kuigora no nyenda matatanga ndonse tanga kura atwange bisigo sembwa kite tosoe maiga basikana abantu ukoreta basikomo mochumbo yose rwanu ziosoro nere no mwana oibwere kurwaibogana no mochumbo bogirango na akende tukura buna nayo akeire gabugusi engima na akende tubogirange engima to ikase tigasi kwa esiko yaye tari emwasa gokikinga apa na pale oyo minto yoro gokwana nga omotipi tigabana tiganko epole ngora sana ene no goteba nga kwa mwari kire gusino tore gaiga gusino tore nande nayo gochukora sira ochi Nairobi mono ochoji chega igatogote binga kigusie kogenda abande baitoga igatwabo aba ninje batebye media abantu banda bakunya kubasumbwaga imwari kunga ba machage babo goirie bitabo batayete koiro monto baka igari forest bajikumustaki abana nabo abale gutuna chamago bono bakire korora tigante byo mintonyo ataraba tiyale nkenanya gokwana na barabe ira matugo isiko bono na akire nande nyo ataramanya simba e finance record simune na record sikeba bungwaye ya kira majikonzi bina bogoiri kibesa kyonsi bimwairi gocha buna motara kireta buna kire kyonsi binto bwate so information gasi yeto intelligence tokolete tunye bwate kibesa naye ka abantu bwangu kikori yemeremo buna kitakeire tyonya utambira mbabo zoro bagusarije yemeremo leta kasi fanyike ki contractor gwachi umisire mwachikorire bi kibesa kyabo abana kwali gete kwanyota ngubwali mu nyemeremo bakora mbabwati gose gwakazi nyakwale ko rushiki gose gwakajiri kyare ngororo nkirende mokunya gutamira ngamere moto yokorika abana kwale koreta mabagalenge ya gose gwakorika abantu kyenwe tiga koreta nto chito siege tabu kia bono boronge toge kuname ata wesirenda nyo utaite 2027 nyirenda ngaso kunyaga cha bono iga yali bali Masaba constituency yali ba Nyamasibi ward naende injene coordinator ya yali bali Masaba UDA igon nabeire muno mongina no gokumia asengencho egisa kiaba South Mugiranga ase ward ya Boikanga amaene muna bangina tokumeti iga ase ito tomaete ng'omonto gakure iga kweni guna masikani aye ndotagetisaga sagende ebesa amatanga kerine egento kiogokumia kiabagaria ase oyo minto simba tosigete muna egabana yaito ekiagariga etwe obogabana oetera ase ticket ya ODM tokabu abantu ba UDA tokamokoboko lakini boni iga tabugati masikani nare gotebie speaker eria yare korwa mabaga nabunete protocol ekera akwanete agakora agakaba MCA baye bagakora igare koera risivano osoro rikondo muno mochumbe bwe eria nera akwane ekera akwanira akorire aharike egaba nekwane igo okoranga girati asinchi arengo igomba abangete egento kiarenge mamincha bagochikoreta riroche samatanga abangina baito bagusi bonsi nateneni on behalf yabangina baito bagusi ng'a egento kerito kigikeri amatanga omonto gakure aye niguna masikani aye naenda aye niguboronge
egento kende nare gotebia oyo minto egabana yaito Simba Arati intwe ntomwanchete nare ntomoete okoboko ekero akogenda kere constituency tiga agende akwane amagenderero ayo ororo takogenda ochi konya ko oversight okwana muna bono amang'ana akwanete ase enduru kera iga tari nduru nyagitari tari ero oko oversight osoro nero okonya gokwana osoro naigwa amabaga ng'ana iga osoro nakora ki osoro nero okonya kotukoria osoro tiga atige omochumba osoro akore emeremo yaye naende ntomwanchete tomoete okoboko kianda gia 10 omochumba oito osoro ntomoete okoboko tiga akore egasi yaye South Mugirango naende omwana oria iga are omwana omoito ebere onye egabana yaito ebwate chisegi okonya korigia abanto na emeswago chibesa echi akonya korigeria abanto na emeswago tiga abana baito chibasari ase ecounty atige konya kogora abanto chiguni chigende chinya goita abanto bosa ase amatanga agosaria amatanga nare komotebia oyo minto Arati osoro nabwate abamwabo naende fata mwamuna intwe abanto ba UDA igo tosigete osoro kianda gia 10 korwa gusii tiga mwa masikani tanya komorwania ogochi korora osoro ochire gochia nere akonya kobwati korwa nyuma igo natware komosaba ng'a atige kobagana abanto baito naende abana abaito ba boda boda intwe abarai inche narenge omokansora Masimba Town Council otu ngaba MCA Kisii County iga ntorochi nonya na oyo minto omogabana aito orwa ororo okobagana abanto tiga ikaransi abana baito ba boda boda stadium abakorera amagenderero chumura atige kobabagana tabasa kobagana abana baito naende agende akore egasi yaye obogabana tabasa gokora ki tabasa kogenda konya ko oversight abana bande bagakora ebinto chiconstituency kianda tobwate ekero agoeta tiga akwana amang'ana aya yagokora kere constituency buna omogabana oito atige konya gokunya abanto osoro ntomwanchete naende noo tore nyuma yaye. Ase amarieta George Morabibao former MCA Bokimonge nomonyakerogo bwe party ya UDA constituency ya Machoge Borabu ritang'ani noe tore iga ntogokiri sauri ya amang'ana agente koba county yaito buna abaminto bakwanire buna county ntobwente kweboria ng'ai twarenge ng'ai tore bono naende ng'ai tokogenda gochia abarai baito tobwate be county eye tobwate egavana buna omonene bwa county agatwara chiconstituency kianda chiwakeru chikura amone chi ward 45 egavana igatakere koba esimbo ya unity as a county lakini inche buna omobwatani o UDA nakwanete naende asande konde bo Machoge Borabu ngateba ng'a egavana bwebire egasi aetu ye county yokoreta amagenderero oansire kobagana abana bae nyumba buna oyo nyarebe oyara noyara totaete komoyoniga buna abantu osoro is achievable ye party ya UDA naende omorai o Kenya engima nabwate abamwabo bakumorwanesi naende ntotageti buna ekaunti ya Kisii toanse kobagana muna ntu Kenya Kwanza na Azimio lakini onyo omoyo minto Arati otakire togenda enchera eyo osoro igo tomoete amasikani aye amo buna tosigete president yeto William Samoei Ruto igo togotebi Simba Arati iga amaene omogakongwa aye nakwanete ng'obwana bwasoire gusii naende akamagoteba ng'obonyira ngororekana bore gusii amaene twansire korora ebisa biria abagaka bakwanete ng'aki motakoira ng'oraba muraba ekiagera oyo okoroku Simba Arati agacha bo Machoge sobo omo deputy governor akarwana esegi akagenda amatanga sobo Janet Ong'era akarwana esegi ochire Bogirango ase abanto bakwereire orwanire esegi aye buna omogaka bwenka gagikora twagosoroire buna abagusii bamino kanye enkoro oirane ense obwatani abana aba nabao nario oranyore amagenderero otagete intwe buna abagusii ntwanarete sagasageji ekiagera ebibago biarorekanire biri gusiga bitarenga okorumagega bono naki tokoboria iga amaene buna abaminto bakwanire buna egari yabogorie emete koru ya
Kisii Teaching and Referral Hospital igo egari egotiga kubogoria abarwaire chia ambulance chiaji korwania abantu na gitokwebori osoro aye no mugambie chief whip no ramukira aye tiga bono toiraneri simba buna abantu bao bokoboko ekiagera onya korwanaga simba ntumumanyete amaene no mukansoro orenge no twarenge nero bukansoro akabo mujumbe obeire gavana etogotenya sai mbuya mono ekiagera musiseniri lakini kogwasesenigu na tiga abamino bakine boigo picture ya Gusii genda origia abagaka onye mechande karo osenkoru nyumba koranche orangiria abantu bagokonye ekiagera advice nene yo mugaka no mungina ekiagera abamanyete ngaki engete neine buya no mungina okoraki ore magega anda konya mangana karo etwego gosorora oira nense ekegusii itonye kemira gigatakeire tokorera omoiminto simba gosenairane nomo erinda tokorera abantu baminto buna abagusii nyasaye abaseni sana.